Snio sam noćas nikad preželjenu stvar, mog drvenog konjića, kanap i zvuk točkića, vrbice zvon. Za mnom verni Sančo moj, u pohodu na nespokoj. Snio sam još i svoju prvu tamburu, kako ko noćna dama iz južnog Amsterdama. Iz izloga mene klinca zavodi, na smrtne grehe navodi. Gdje je to drvo raslo, od kog je tesana? Da li se od njime neko nekada ljubio? Otkud u njemu izvor svih mojih pesama? Da li je to znao onaj koga je dubio? Gdje je to drvo raslo, vrh kojih bregova? Da li nas je ista kiša mlađane zalila? Komu je grane kreso, mati ga njegova? Čija je ruka lišće s jeseni palila, da znam. Snio sam onda krevet sav u čipkama, obesnu igru vatre, sklopljene šalukatre, na uzglavlju ruža u intarziji, pod kojom smo se mazili. Snio sam sanduk crni srebrom okovan, novembar, izmaglica i kvartet dragih lica, maleni čun nasred luke pokisle, da me u večnost otisne. Gdje je to drvo raslo, spram kojih vetrova? Da li je pod njime neko za nekim žalio? Što ga je grom obišao, mati ga Petrova? Ko je u šake pljuno, pa ga strovalio? Jedina moja mila, što si me budila? Bio sam tako blizu naličija vremena. Taji se jedno drvo u mojim grudima. Delit će nešto niće iz toga semena, da znam.